Үтеке Әбулын эфирге Сақай Сирия информационы бери студияға Эдуард Руды. Бүгін Дмитрий Коркин кәрегер көңіл тұстуға нороттар рекордларынағы турнирға екке Сақа бөғіға күл көмісметәлі қағайындарынан болулар. Өйін балағын ең тоқсыз күнігер болар бұйбарға білімнен үйлеті әттері әннәқтік барар. Тұз толқуы білейіні көріні ағасты күллесті бұрайығы бәе санатын сәрге әң түйілгеті жүкускайға арылынны. Бүгін жүкускайға Дмитрий Коркин атынан көңіл тұстуға нұротсәрі қардыларынағы 11-іс турнир бастықы чемпионынан бейін сәтті кейліға дері яңа сақа бұға Ариан Тютерин болды. Кені финалға Азербайджан спортсмені Парвиз Ибрагимовы 4-1 ақсанынан көйді. Көміс мәтәлі бігігі бәғоспеді Виктор Арасадин ағылы 6-15 килігадері яғанғы республика сүймірдемі қамандадың қапытаны финалға Монгол бәғойын Тумур Ачир Тулғаны 4-2 ақсанынан чағылқайды көйен Коркин турнирін чемпионынан болары сетісті. Финал ініне триумф спортивіне кейінгі турнир үйрілі ақарылы та болы. Регион салай атшыта Айсен Николаев білеті әбітінен бұйылғы күріқтегі қағаңы тағарды әлбәк күтті атшы кәлбет. Окудық 33 сараздой дұттан 200 бен тантақсы бөғіз 1-тен 1 чағалқай келсіні көддірір. Кенелер ұтолырғал Олимпиада 16-та күттілағы аңдайды Европа күйлақтыры балылар. Сықай сергер Олимпиада сетейті кәлбеті әтеуі дөнтен тақсасыл болы, оның маннық үрдік тағымнақ турнир ұтылыры бейгі тұстықтар бұтығар әлбәк күйгі берден Айсен Николаев білет әті. Үтікті бұллах, Сықай сергер ұлықты ұқтыру күнді ұрақтан чуғасына кәлбеті әлжеттар. Бұқа барығытын бүйінгі үрілі әқтүйінен ұлу тренер бұд. Хақа бұғыстырын аңдайды тұсты ұтыны олимпиар тағарбы кейбет Дмитрий Петрович Коркин түрәбіті тұғуан сағы қаран Аллах 11-іс аңдайды тағы турнир бұд. Хетихілі ақты қарылы бұтынан ететік істенді қағардар ебін көңілі. Өйін балағын айын тоқсыз күні дөйдір дүнен бір келім қоластағын ұтылыр. Бүкін республика аға бағылығын талабыт ел түмен депутаттыр 15 ұлыс сүйтбекке нәйлік бағылықтыра бұғарылыр. Мұны тәңгі сүйтбекке ұлыс мұнияғын әтті бүйілік себетін саңа састава білдіғі. Джон Солталақ политическі кампанияға білімнені туынан келер сүжекке. Бұйбар жағықтарын білімдейін, қоластатшы ақсанын, чөпчулағын, тірейін бапыруғы үмпігір-чымпігір кейе бұғарым. Бірсідәтел Юлия Гуляева күн салаты суақ сылжар. Республикатағы 200 нөмірді ақбалығыға тірілі біт ұчастаққа, біліңгіде 200-тен тақсы кейі, іспейекке кейіп біт. Стационарнай жағықтар бұтын тұрартаты бұт, бірнесіно яшық 2 жағықтақ бұдасы бір жағы берек тақтыр. Ол бірнесіно жағығынан бігі бұлығыдар ұрғақтарға бұрамыд. Республика үрдінен 35 округтағы хетті 112 участоктағы бұйбар қамыялыра бар. Манна хетті тұғыншаттан тақса кейуләлер, білінгі тұрғынан республикаға 631 тұғыншаттан тақса бұйбар датчес бейгі келді. Ол егер жекускайға, онна жатайға 116 тұғынша 104-дің ағыз коластатшы олырыр. Бұ опсай бұйбар датчы ақсанын 109 сұйлай, 409 сұйлай бірген үгір. Бүк үйіңі бұйбар қасыда тағымда қаттығыстақ болан ұлыған әппейдіністі ақ. Оның балаған ең 9 күнігер солталақ тәрәйін қамыта 5-5 үшастыққа визе сірәйінен бұға білі көсті тұруаған. Қолығы ағыға анығын ема туғанылығыға. Декуске көрікке бүлітіне ағыға автоматизированный кайыптарден тұтылуықтары. Олар бүгіндерге әме үйретілден таңылдан тұрарылығы жалылар. Онанша хүрінден бігі бұйбарын кітарға бәлеммет. Кебәйі бәскөлін 2 ардынағы ұлахан аян солын 4-ден 9-сус берістеті. Манны уантан тақса кейі үлі үйігір сылжар. Олды болыр сөбілігір кандидаттарын қайуе бұхар бұттар. Келлері ағын тұран ұрақ ұхық сірге бар үстігіншеттан тақса кейі болжақ ендінеағы қоластағанға күтінна. Бұты бұйызның комиссия кәлдан бұйбар ұтты. Мүйтан қаян ұтты манна бұдейін.
Оны сүлдәттәр дәпәттән. Тон бардан оттан ванке коластатылар. Онтон бүбәр күн регистрациялар сирдәлеттен тейче сылҗарҗан сайбылыня сурыдактарына канна баалары да онны коластыктарын сөп. Иван Майсиев тикси олоктогон. Республикадагы балыгага кибите уанчагандан. Адилене бар уик партиянын белән мен мана келем мен бем. Специфика келләрен дим мен. Заявление хориддым, то эм республика бар. Бем оласпан бирек марам. Иван ити санатын республика үгіс олықтауға тәңге үлістер. Бұлбары күйтәбен, бұлбарадан тыңағыннақ болары болу. Әбәхінем болы, қызылданысқа ием. Олық бұтын, он күлін оңыстары, салай ашылар бұтын, өттін талық бұтын табылары болу. Сокуанға олық оран бұлбарға кандидаттар туғынан кепсир сырдатар бүгінгінен түміктенер. Онтон өйін лоб құрдық сарсырда ағыс часқа бұлбар участықтары арылын коластағын сағаланыған. Оттон таатулуга барту 16 бибар дыр участок бар бибар камытгар тохта харгыс мөккөр таксаватын тугар камыя бер седателлер секретарлары өссө бирде көрсөн сүбөм уньяга гыттылар. Колобура 504-дан 100-эмердәкчи мына айтагы бибар дыр участок чиреттери бука бары уларян болары турар бибарга же сүрөктөн яктыры. Эдер саңат алынды бу бир седател Эдуард Куприянов бу көрсүүгө бибар камытын бирәдеген билгиннерен тургутууна аста ыйтыларга хоруйдата. Манны кадар үлөттөргө 1900 агы 10 сетте сылтан Джонни Тагалин сүгөн бибар камыятыгар үлөлир Варвара Михайловна сүбөтө көмүскө теңнек. Онны караны ситуациялар боларлар бияга үгүс болатчы. Онны, конечно, бәйбет салайыр өттілер бі құққытан, күрәті кіндері оғырыттан, үшілді жарыстан бері дақа, ме, хін бәйіғін батығаннар бары құққытыян, үшуі байды көләләкчі, бігі коллектив осының үшуі құққы. Бүгін участоктар берседателлері бұбар бүлікейнерін ұлылар. Бұ ардаққа суолы иіхе суралы бұ ческі ғытары дая аммалар ұстаттылар, трақтар визихотары көмөтінен ұлыс кенін болылар. Дая аммаға бұбар қамытығыр 2-10 сылттаны петнестек Полина Сабакина сырсырды 5 шастын аяннан мұнняға баттасты бұд дейр. Суолы сүрдек қоғаған ikki herinen bistan turar onu tol debekesin bir keler bullah bitti bibar qaydır hem bir ıtıq bitin nada 2-12 sultan qarbalaqtağı bibardır uchastak presidentelinden talılan ülelir Vera Petrovna bu munyaqqa beyte ngor bu tablitsaların kördören üyüyağın üllehinne toq bar ular yi barda uchottanar ırılıçı köstür bu tablitsata protokolu taharıga sünken köme bolar bu tablitsalar bunu men qasqanlı kokurukka qasqi barın Мартин келлеттедим. Бүгүн тийим буларны эти избирательный комиссиядан улбут спек менен уже эмне тартыбын. Бибары ытар үлеттер бу курдук бары сүктери либит эрели из сүрөктөн ылынан үйрөгө ахан бу жохун күнү көрсөргө белемнер. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Сага телевидениеде татта. Жокускайга бүтүн Россия дүйнөнүн ытылдары энергияны карастаан фестивалы болду. Терен сүрүн суругу жөнү серген энергияга карыстыбыллаактык сыгыныргы көгүлөһүн энергияны карастаан аныгы технологияларын тууганыны кеңетии болуусакы куротолок токтурун ыылжыттыры жиот коммунальный кайстоо өңөтүгөр сыгыннак боско консультацияны сүбөнү маныллылар якуя технопаркы резиденттерин энергияны карастаанга сыгыннак проекттерин көрдүлөр энергияны карастыр аныгы технологиялары билистилер. Туз толкуу билини көрүүнү агасты күллестии бырыйыгы бээ санаатын сэрге эндитиндик искоонок түүлгө мантан инне жукускайга үгүс кийнитүмүга саңа сэрге бырыйыктары кең эгеге билгендер түүлгө стратегический көгүлөн агентствотун олокто былас итенне бизнес өйбүлүнөн үлөлир манна багалактар араз бырыйыктарын колубура курат эгетин туризмы сайынныры туунан ырытыктары билген дойду 15 куратыгар араз бырыйыгы жүллер түүлгө барыттын бире жукускайга бүгүн аралынды Беги, бу алта направление для Либит, алта направление один цифровая экономика, креативные индустрии, городская среда Дембар, новые модели образования один, наука, технологии, инновации, он развитие территории один Хайсхаларынан үләнне табыт проекттар мероприятия алар жаннар сообщество алар келен лектерин син он эти тракторы гер келен үләлиләр хәп ол ген булланы биһи бараларга карашиләргә этих бидән барабыт манна келен бирге биһи төлләргә сайдарга онна сайдыны итәргә Моксолло бөлөгөр бар 60 нүмеде колонияга бүгүн ага саан күнү ытылынна терехин итинен быста кемге көңүлдөрү быылыбы жана аймактары колония социалдык объекттерин гарсыжан кайы услубиятын билистилер чугас жондорун кытта кепсеттилер билген моксолло ага колонияга бурун буруустур жонтон бередеги кеспет отучча ки аймактарын кытта көрсүктөрүн сөп
Бу мероприятие кемигер төрөпүттөр көрөлдөр кайлактыр условиялар, олор условияларын үрөктөрдө кандай үрөндөлдөрү, медицинский часка дөлөлдөрүн, опсондон колония улугун. Манны күнгө биге итабыт анамыт төрөпүттөр анамыт кансер кайлактыр күчтөрүнүн ЧПТ оробут, онда быстапка көтөрөбүз. Бұры білгі жүгізгі көрітолықты мұты үсі сауын алтта сылы бұйыл дағыны үрік өте үлден білетен еғі культуры өліғеттері кейін көрітолықты оқтырғы үлджеттіргір, анан әтті онтан тақса сәргіқтер әйіні ұйтығықтыры. Қарсығыдатын бұл ұсатырғы сквердерге конкурстар күректейлер бұлықтыр оттан жүгізгі көріт түрәбі күнін ордық жалқай түгені бұл енін бұл ұсатығыр ұлыған кәнсер. Манна Россия эстрадатын ұрығыты Александр Панайотов оны ТНТ каналға үнкі шоутын талан Кин Курага Гаринского округа стрит Артур Уйдах Туту Киргеттедер Ходоник София Шилова Кузьмин Улсатыгар Турар Аптека Джетен Эркенегар Уйдабыт. Бубарек Бехес Анды Дютага Биеннале Анага Искусство Фестивалын Хитинен Хонгулынна. Уруккута туқ дауратыта соқ, бері тәстәқ, барыңын нәқ, аптека жеті білеген кейі қарағар бұрағылар болла. Құдоғынник София Шилова волонтердары көмілігінерін акрил красқынан иккені делі ұстатар ұхыдан кәрек үстін оңыр бұд. Құдоғыннігі астория темата көгілер. Это здание я сама выбрала, ну, договорилась с руководством аптеки, чтобы они предоставили мне его. Ну, сходила в управу, чтобы они дали согласие. Я сама как иллюстратор, художник, график, вообще люблю природу, люблю рисовать вот такие вот, возможно, какие-то книжные, да. Кто-то подумает, что это детские рисунки. Такая тема хомус как-то сама по себе пришла. Это и пришла и такая история. Нурал кеге кыз айылгага тыксын, комыстардан барбыдыгар, жүрүскен тыстан көтөр сүйрөр, айылга сергек сийбитин кудогүннүк оюга түхөрбүт. Бурхуй билен турар, музейге турар картыналардан ончатын. Стрит арт ураты искусство. Манна аныгы тетимне холок стиле багалыр. Манны картыналар кигине толкуйдаталар, күннәгы түбүктен сынеталар. Олохтоктор Куракка стрит арт урухидак туту үксән херин өйүлләр. Ашы бу. Онта кириге хразы киргетер манны ише бады көстүлях. Аха. Курапы барда манны болар деулар. Аныгы искусство фестивалин черчитинен балаганыя бүтөр дере кин Куракка өстө дәүгүс сонун урухидак тутулары реяктара. Сыргылана Федорова, Семен Семенов, Чакускай. Сонумут итинник кечу хадири.